Киэн туттар биир дойдулаахпыт, суруйааччы, суруналыыс, Россия суруналыыстарын, Саха Республикатын суруйааччыларын уонна норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар холбоһуктаах союзтарын чилиэнэ, Тараҕай, Майа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина, 2013 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатын саамай элбэх ааҕааччылаах суруйааччы анал аат хаһаайына Степан Степанович Марков сэтинньи 10 күнүгэр 80 сааһын туолла. Үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күнүгэр суруйааччыны кытта көрсөн, атах тэпсэ олорон кини олоҕун, айар үлэтин туһунан ирэ-хоро сэһэргэһиэххэ. Степан Степанович хас биирдии киһи төрдүлээх-уустаах, ол курдук бэйэн кимтэн кимнээх, хантан хааннаах буоларгын кэпсииргин көрдөһөбүт. Мин бу 10 сааспар ытык саас диэн сааска үктэнэн эрэбин. Бу 1904 сыллаахха сэтинньи 10 күнүгэр Тараайга, билигин Табаҕа, Тараай нэһилиэгэ, Табаҕа төрөөбүтүм. Оччотооҕуттан төрүүр пууннар бүтэйдээххэ эрэ баар буоллаҕа дии. Аҕам сэриигэ барбыт кэмэ этэ, төрдүс сыллаахха. Ону бу сэтинньи бу күнүгэр Бүтэйдээххэ ийэм баран онно Бүтэйдээх балыыһатыгар оҕоломмут. Уонна онтон табаҕа кэллэҕэ дии. Ону мин өр, өр баҕайы чиэһинэй баҕайытык пааспарбар Бүтэйдээххэ төрөөбүтүм диэн уруйдьубуттааҕым хойукка дылы. Бу маньяк диэхпэр дылы. Онтон кэнники токкуйданаммын били туохтууллар эбит. Ханна төрөөбүт сиринэн эппэккэ дойдуларынан этэллэр эбит. Ол иһин били мин тараҕай нэһилиэгэ төрөөбүт үрдүнэ пааспар оруолла. Дьэ, мин табаҕабын диибин эптэ. Били миэппин уһуох буолан радиока уопан бүтэйдээххэ төрөөтөҕүм дии. Онтон ыла бу 80 сыл ааста. Ытык сааспар үктэнним. Төрөппүттэрим ытык саастаах, ытык сааска тиийбит дьоннор Аҕам 80-ун туораан баран өлбүтэ. Эмиэ ытык сааска киирсэр. Ийэм 93-үгэр сылдьан өлбүтэ. Мин оччотооҕу 70 саастаахпар дылы онно кини ийэлээх сылдьыбытым. Онон утубум, геным эмиэ уһун соҕус быһыылаах, онон билигин санаатахпына төрөппүттэрим геннэрин ыллым дии сылдьабын. Оҕонум буолар баҕайы хонугунан. Онтон дьэ ытык сааспар барабын, төһө айылҕа биэрэринэн сылдьабын, кыратык ыалдьыйабын да эмтэнэн, томтонон ийэм сааҕа тиийдэрбин диэн баҕалаахпын. Төрдүм бииргэ төрөөбүт биһи билигин төрдүөбүт. Мин бэһис оҕобун. Мин иннибинэ түөрт оҕо өлбүт эбит. Барыта ийэм аҕас оҕоломмут эбит. Ол кэнниттэн ол түөрт оҕо өлбүтэ кэннэ мин кэлэммин дьэ сүрэхтэрин сылыппыппын быһыылаах. Онтон ыла Микиитэ үс икки балтылаахпын, биир бырааттаахпын бааллар. Улахан балтым Бэрдьигэстээххэ пенсия учууталлар учуутала диэн ааттаах учуутал үөрэммитэрбит үрдүгүрэҕи. Иккис балтым маны Вера Степановна ураастаан баран эмиэ республика үтүөлээх быраатын ылбыта. Пенсия олорор. Бырааппыт буоллаҕына эмиэ хаһан саарда, 72 сыллаах төрүөх университекка дассыан техническай наука кандидата учууталлыы сылдьар. Онон билигин төрдүө бары баарбыт элбэх сиэннэрдээхпит, бары кэргэннээхпит, оҕолордоохпут, сиэннэрдээхпит дьэ короче тиэрдик. Степан Степанович, бу хаһааҥҥыттан суруйан саҕалаабыккыный? Дьэ мин суруйар дьоҕурга Дьоннор бары этэллэр дии, оҕолоох оскуолаттан суруйбуппут игин дииллэр. Мин да арааннык быһыылаах төрдүс бэһис кылаастан кыратык суруйар курдук саныыбын эптиэ. Уонна ити ону иннин диэтиэхпин сөп курдук. Ити дьону үтүктээппэппин, кырдьыга этэбин. Уонна ити Суосун Көстөкүүн Ильич диэн Миитэ алын кылааска үөрэммитэ Суолаттан кэлбитэ Табаҕаҕа. Чугас-чугас биир уулусса олорбуппут Табаҕаҕа. Кини суруйар этэ. Байкал туһунан хоһоон диэн суруйбута, оскуола үөрэнэн диэн, төрдүс кылааска үөрэнэн диэн. Ол биир иистээх холкуос кырдьаҕаһыкка тахсыбыта. Онно буолан кини дьэ бу поэт уол диэн ааттааммын табаарыстаһар этибит. Онтон ыла билигин да табаарыстыыбыт. Кини оҕо суруйааччыта, эмиэ республика биллэр киһи, улахан киһи. Онон оннук суруйан кини онтон ыла куруук суруйан бэчээтинэр онтон ааҕар эбит кини мин буоллаҕына бэчээттэммэтэҕим. Кэнники институкка үөрэнэ оскуола үөрэнэ сылдьан суруйар этим. Ол баран куруокка сылдьыбат этим, бэйэм бэйэбэр. Ол аана суосын курсаада ыдыаччы усталлаатым сахатыгар сүрдээх сүөчү тыл этэ. Эмиэ куруук миигин кэлэн куруокка ырыттыыр этэ наһаа пассивнай быһыылаахпын бар сылдьыбат этим. Онтон оскуоланы бүтэрээт армия бааттым. Армия баран бараммын хаста даҕаны дойдубун ахтар бэрдиттэн буоллаҕа буолуо хаһыаттарга ыытар этим даҕаны хоһооннору ыытар этим да таһаарбаттар этэ. Мөлтөҕө бэрт буолуо бука. Онто быраас бүтүм. Ол да буола кыра-кыртык суруйа сылдьыбытым буолан баран кэнники куоракка үлэлии сылдьаммын үлэлээн бараммын дьэ хайдах суруйуохпун наһаа баҕарар буоламмын манна Майаҕа таҕыстым. Майаҕа тахсаммын үлэ суох буолар. Тоҕо переворот буолбута тоҕо биир сыллаахха. Ол аҕана туохха Оройуон хаһыата хаһыата ааҕар туохтан эрэ корректорынан лаакирдим. Онтон дьаһуйан бардык манна корреспондент курдук манна корректор, корреспондент онтон дьаһуйан бардым. Онтон таайдаахпын мин Иван Вита диэн. Репрессия түбэспит, суруйааччы поэт, бары билэргит буолуо. Ийэм бииргэ төрөөбүт убайа. 13 сыллаах, быйыл 110 сааһын туолар. Үлэлээн корреспондент үлэлии Онто кэнники олохтоох суруйууга барбыта. Ону ол гынан ити гонорарга олоро сылдьыбыт курдук кэнники. Аны кини хоһоон бары газот диэн илии баттыыр эбит. Аны ол аны редакцияда өйдөөбөккөлөр бу писавенима диэн быһыларга з о т диэн газот диэн ыйыталлар. Оттон кэнники билбиттэрэ гонорар 300 рублей диэн эбит. Ол онно эмиэ анекдот курдук баар. Уонна ити наһаа чаҕылханныын дьиэ атыласпыттар эбит. Таалай күөл илин өттүгэр олбуордаах дьиэни кыттыһан онно олордохто суруйааччылар наһаа сылдьаллар эбит. Кэлэллэр, бараллар туох да кэпсээн буоллай. Онно наһаа ити оччотооҕу бары эдэр дьоннор ити билигин улахан суруйааччылар бары сылдьыбыттар эбит. Аһыыллар, иһииллэр, кэпсэтэллэр эбит. Ити дьиэлэ ити дьиэҕэ сылдьан репрессия түбэспитэ. Сталиҥҥа суруйал суруйбуттар эбит. Ол суруйарга нууччалыы билэр киһи наада эбит. Үчүгэйдик суруйа билэр. Онно кинигэ гыммыттар эбит. Кини нууччалыы олох ыраастык билэр эбит. Аны литературатын барытын ааҕабын диэн бэйэтэ билинэр эбит. Онно табахтыы туран ол дьиэтээҕэр терраса туран дьэ этэ эппит күнү Доҕоттор биһиги бу Түннүк күстүүрү сылайбакка бу Сталиҥҥа хорук уруйабыт. Арай Сталин норуот өстөөх буолан хааллын диэбиттэр диибит. Ону уоланы бэйэлэрин истэртэн КГБ тыл тиийэ охсубут, сразу тутан онтон барбыта кини. Аны ол кэмҥэ паспорт бүтэр сылдьар кэмэ эбит, военный счет кыайан турбакка дьиэбит. Онтуота эмиэ биир тэриэҕэ буолбут. Онон маны тылларга уруллар. Онтон ааһынан 10 сылга туохха Эһэ Хайаҕа тиийэллэр. Эһэ Хайаҕа тиийэн баран эмиэ аны анекдот курдук араас номохтор элбэхтэр. Утары турууга бастаанньаҕа үлэлэспит игин дииллэр эбит. Кини кэлбит дьоннор бааллар эбит, ахтыылар элбэхтэр итиннэ. Ол онно ханна өлбүтэ чопчу биллибэт буоллаҕа дии. Эһэ хайаҕа гынан баран чопчу ону ыһыппыт эбит. Бу хас да сыллааҕыта, уонча сыллааҕыта тиийэннэр таас баҕана туруорбуттара. Элбэх уонча делегация бара диэбитэ да миэхэҕэ аны иппэтэхтэр, эппэтэхтэрэ билбэккэ хаалбыппын барсыыппын. Оччото ыалдьыбат эдэр буоллаҕым дии. Ол репрессияттан босхолонно. Тоҕуонус сыллаахха дьэ манна конференция буолла. Онно ол конференция конференция улахан суруйааччылар, учуонайдар тахханнар ити билигин гимназия дьиэтигэр улахан саалыгар мунньах буолла. Онно сырыттым. Онон тилиннэ. Айымньыларым уонна Сэмэн Титович Руфов диэн Үөһээ Бүлүү народнай суруйааччы билэҕит. Кини үлэлээн таһаарда икки кинигэтин. Онтон дьэ аатыран барда. Арбита ааттаах поэт Арбита диэн ити оонньуу күлү курдук эппитэ норуот номоҕо буолан хаалан били ааттаах поэт Арбита арыгылыы барбыта диэн ити оонньуу күлү курдук суруйаллар дии. Ити онтон дьэ мин икки сээни суруйбуттааҕым онно оһоҕо суруйдум. Сүрдээх түргэн баҕайытык суруйдум. Бастакы сэһэним ким этэй? Кэрэни кэрэхсии кэлбитим диэн. Ийбаан биитэ оҕо сааһын туһунан. Ити суруйууну мин ийэм оччотооҕу хоп курдук эмээххин иистэнэр хайыыр бииргэ төрөөбүт бииргэ үөскээбит бииргэ төрөөбүт дьон буоллахтар. Киниттэн ыталаһан сөбүлэттэрэн иҥиннээн олох бэлэм материал баар курдук онно суруйа Онтон иккис кэмин Дьэбдьиэ диэн суруйа сэрии сыллаах. Иккис эһэммин уонна дьэ куоракка автобуһунан киирэммин ити оччото бичик диэн билбэт буолан ыйдараммын тиийэммин ол литература отделын тиэтэтэ туттардым. А ылла ким диэгин дьээп көрүөхпүт, билириэхпит диэн ыллар мин таххан бардаам диэ. Чата саҥа хоох мөлтөх оҕус киһибин. Аны ылан аахпыттан биир нэдиэлэ баа телефоным тыаһаата. Эптэ. Ол телефон оччотоҕо сотуо хуох буолла. Маннык телефоннааты. Тыаһата эттэ. Степан Степанович кини икки киниэн аахтын наһаа үчүгэй диэбит киирэ оҕус диэтэ. Киирдэм дии. Киирдим да эттилэр диэбиккэ киниэн чолбоҥҥо таһаарабыт, кинигэ кинигэ оҥорон таһаарабыт дьонно бэйэн аннотация, нигэн хаартыска нигэн наада диэн. Икки кинигэм таха хаалла. Түргэн бата хаалла, бэчээттээтилэр элбэх бэйэм Онтон презентация оҥоруу буолла бу эһиэхэҕэ. Библиотека итиннэ кыргыттар урукку кыргыттар эмиэ наһаа үчүгэй оҕолор бааллар этэ. Олор мин өйөөн кинигэ буолан ааҕан презентация оҥоробут диэн буолла. Дьэ кимнээх ыҥырабыт диэн буолла дьэ билбэппин диир буолла. Онтон Сэмэн Тиитэбис буоллаҕына эттэ миэхэ дьэ дьэ Степан мин суруйааччы табаарыстарбын таһаарабын презентациялыыбыт диэтэ. Ону кэтэһии буолла маннык мин эрдэ баайа кэллэҕим диэтик аа түннүгүнэн көрөти билигин эдиийдэргит билигин пенсия олороллор дии бары. Дьэ үөрүү-көтүү буо Арай карета кэллэ, элбэх поэт ок биир киһи түстэ дииллэр, икки киһи түстэ дииллэр, уонтан хакей түстэ. Тоҕо элбээбитэ дии дьэ соһуйуу буолла дьэ кыргыттар сахсааннан сүүрүү-көтүү бары сэмэтитиэс салайааччы киирэн кэллиэхтэрэ дии. Онно бары улахан суруйааччы кэлбиттэр этэ. Итиннэ бары биллэр суруйааччытабы икки хойуус этэ. Онно кэллилэр уонна дьэ залгыт киһи тобус толору буолла. Дьону тыл боҕо эттилэр, кинигэ бэлэхтээтилэр, мин кинигэлэрбин биэрдим. Олох бэйэм да дөйбүт курдук өрүттүм. Туохтаабыстылар, бэчээт кинигэм таҕахханан бэлиэтээбистилэр уонна дьэ суруйааччы союһугар рекомендация биэрэбит диэн буолла. Онно үс народный суруйааччы рекомендация биэрдэ. Сэмэн Титович, Арпиал Баҕатаайыскай уонна Бабик ким этэй Төһүөлэр эптэ. Уонна сразу быһа быһалаабыстылар. Ол сыл суруйааччы буола киниискэ туттардылар эптэ. Онтон кэнники бу кэнники уон сылга хайдах чаардаан хааллым. Хойбакка дьэ ол эмиэ биричиинэлээх. Туох эрэ киһи табаарыстыы быһыы сыһыаныттан игин диэххэ сөп, манна диэтэххэ дьиҥинэн билсиитин үлэбин да эппэппин. Таптыырга саас мэһэйдээбэт диэн. Ити ити кинигэм уоллаана босхо таһаардылар. Баны. Экземпляры буолан икки тыһыынча кыра оҕус буолаах аннотацията Харскины ону редактор кыым эдэр кыыс эттэ миэхэ бу диэтэ. Апасаан хойда дьэ Ыстапаас таҥас бу эн кинигэн билиҥҥи олоххо олоҕу-дьаһаҕы дьон сыһыанын тапталы суруйарынан оһуобай эбит диэтэ. Оннооҕор мин үөрэнним ааҕа олороммун диэтэ. Бу иккиэн кинигэн атыыга барарыныгар эн ыксаама. Главное бу эдэр ыччаттарга эдэр дьоҥҥо улахан үөрэх үөрэтэр кинигэ буолуо диэн эппитэ миэхэ үчүгэй баҕайы буолан таххыбыта. Эпти. Ити. Итиннэ кэпсээннэрим. Ити тиэмэм буоллаҕына туох этэ? Олох-дьаһах дьоннор сыһыаннара, таптал иһин соҕотох соҕотохсуйбут дьоннор олохторо гыннатыны кылгастык ырыллар эбитэ. Онон Итаҕастаанын биир киниэм таккыахтаата Арбита Арбита туонахтыылары. Бу ыйга мөлүйүөн аҕыс сумманы баалык улуус баалыга үбүлүүбүн диэбитэ. Таһаарабын дьэ кэпсэппиттэрэ. Ол гынан пока бичиктэ туора условия туруорбуттар быһыылаах абаансанан төлөөн оччоҕо таһаарабын диэбитэ ону туора мэһэй үпкэ мэһэй үөскээбит быһыылаах кэлэр сылга таһаарабыт толору төлөөммүттэн кэлэргэ таххара буолла кинигэм эмиэ обургу кинигэ эптэ ол сборник ким эмиэ итирдик кинигэни Сэмэн Тиитэ Суруфо ахтыы суруйан хаалларбыта буолан баран успейдаан кыайан таһаарбата бэлэм диэбитэ. Эмээххинэн хаалбыта эмээххин эмиэ халаахтаата били уолаттара бааллар. Ол кини уолаттара халлаа буолуо. Ону ити бичиктэр ол кинигэни эмиэ кэтэ сатаабытылар буолан баран кыайан таххыбакка сылдьар. Таарыахтара эмиэ ахтыы кинигэ. Тиийдик. Онтон ити кыра-кыралаах уруйан барабын, билигин да уруйабын ити. Билигин даҕаны иһин урут таххыбатах кинигэлэрим наада буолуо диэн хата үчүгэй санаалаах курдук эбиппин. Наада буолуо кэнники диэһэни эдэрдэхпин да бэһүрдэлээбиппин түмэммин үс хас үс түөрт кинигэ бэлэмнээтим. Дьон туга маны хаччыта наада. Спонсор буллахха таһааран иһэм этэ. Тыыннаах буоллахпына. Миэхэ иэйии кыһын киирэр быһыылаах. Били бириэмэ баҕар хайым буоллаҕын дэлби кэлэҕин бараҕын халгыгын дьону таптыыбын массыыналаахпыт эмээххиминэн кэрдэр эмээххиммин эмээххиминэн массыына дойдубута таххабыт олоробут таххан айылҕаҕа дьабыт онон улахан хайын уйуу суох кыһын дьэ бу күһүн кыһын саас иэйим киирээччи баҕаран кэлээччибин Дьону бу эмээххин кэмэтэ улахан буолла. Курьер киһиэхэ өйөөһүнүн бэйэ бу саҥа дьыаламмын өссө бу үчүгэй диэбит киэҥ буола кыайыахпыт эрэ. Оҕолорбутун куоракка ыҥыра сатыыллар да киирбэппит, кыанар да бэйэбит олоруохпут диэн баҕалаахпыт. Барыта манна сылдьабын, манна эмээххин чып хаҥарбат, атаҕын төбөтө сылдьар. Онно ити икки компьютердаахпын. Ити биир компьютерин биир биир компьютерын баар хаҕам. Эргэ эргэ мэлбэх этэр. Уонна лампам иһин барыта баар маннык. Бу библиотекалаахпын. Элбэх баайы кинигэлээхпин. Баппатын иһин бу диэки кэлэрбэр биэс-алта дьаһак сахалыы литератураны дойдубар библиотека ыыппытым. Эптэ. Уонна дьоннорго биэртэлиим уонча бу улахан Сурунааллары элбэхтэр. Сурунаалга бастайаана тахсабын, кэпсээннэрим иһиннэрим. Онно өссө хоту улуус Чолбоҥҥо таххар этим. Чолбон Сэмсэ диэн кыра кинигэлээх этим урут. Онно эмиэ тахсыбытым. Чэ уопсайым билигин сурунаалларга эрэ таххыбытым туох да буолан ыллахпына. Аны ахтыылара элбэхтэр. Хас кинигэ көрдөһөллөр сорохтор дьоннор аймахтар иҥнэр дьоннорун туһунан кинигэ дьон билигин уже муода буоллабат да очаахтыта сылдьахта ону ол ааҕылла да барбат буолан элбэх олор мустахпын олор кинигэ буолар ини. Бу айымньыгын суруйа олороҥҥун эрдэттэн тугунан түмүктэнэрин билэҕин дуо? Билэн буолла. Эрдэ мин хаан даҕаны Ыллым мээнэ билбаппын ээ. Сорохтор этэллэр да бии Худьа олордохпун барыта киирэн кэлэр дииллэр дии. Мин ол эрдэ былааннааччыбын. Түмүгүн эмиэ былаанныыбын. Дьэ ону баран нааннык даскынаан былааннаммат буолаа дии. Уопсай теманы үрдүнэн кэтэмэхтик бардым буолуо, маннык буолуо диэн өйдүүгүн. Ол кэнниттэн суруйан истэххинэ эмиэ атаххын иһэр кыратык. Ити сорохтор этэллэр бу Ыстапааннар тугу хаайыы куһаҕан тугу тохтон уһуурдан тахсаҕын иҥин дииллэр эбитэ. Ону буолаата итинник ити хаайылаах дьылҕата диэн баар ити уонна атын эмиэ криминальнай аҥардаах курдуктар бааллар эбитэ. Ити барыта олохтон эмиэ эбитэ. Ол гынан таптал баар диэн таптал баар буолан олох баар буоллаҕа дии эбитэ. Аны туран ол таптал эрэ эдэр сааска баар диэбэппин. Таптал өссө кырдьа сааска өссө тупсар, киэркэйэр ис хоһооннонор буоллаҕа дии. Ол иһин ити кинигэбин ити ааттаатым. Ити ааты уларыта сатаабыттар даҕаны мин ити мөккүөн туран ити хааллардым. Саардахха туох диэн тап тап саас мэһэйдээбэт диэн. Ити төһө баҕар тоҕуон сааһыгар да ойох ылыа сөп буолла таптыыр буоллаҕына ииллэр батта уонна таптал биир ол дьахтарга таптал буолбат таптал оҕоҕо таптал дойдуга таптал эдэри сытан даҕаны дойдун таптыыр оннук уопсай этии буолла эбитэ мээнэ оннук ону мин таптал баар диэн таптал баар буола олох баар сорохтор суох дииллэр киһи олох арааны биир киһи аҕыйах киһи олоҕунан быһаарбат буоллаҕын итиэмэ. Биир үчүгэй диэн суруйааччы диэн боростуой киһи көрбөт көрбөтөҕүн билбэтэҕин билэр уратылаах эбит. Холобур бу кэпсэтэллэриммит эһигини атын киһи көрбөтөҕүн мин көрөн билиэхпин сөп. Биир биир тылтан биир этииттэн сирдэтэн кэпсээн да суруйуохха сөп. Онон уратылаахтаныыбын эптэ. Тиийдик. Билигин эмиэ саҥа эдэр таххан иһэр суруйааччыларга тугу сүбэлиэн этэй? Билигин дьэ мин дьэ кырдьаҕас киһи быһыытынан миниэнньэм арааны атын дьоно. Фурясовы муох курдат бааллар. Ити мин сөбүлээбэппин. Тоҕо диэтэххэ литература наһаа киттийэр. Аны критик критиктэр суох буолан хааллар. Эрчимэн курдук критик суох буолла. Ол иһин ким да критикалаабат, ким да ырыппат, таптаабыккын уһуруй, харчылаах балакка төһө баҕарар уһуруй, идиэҕин өлөрө-өлөрө харчы биэрэн төһө баҕарар дьоннор биэһин алкоголь кинилээхпитилэр үрдээх батта. Харчыларын бартан да барылар идэһилээх харчылаах дьоннор. Ону мин суруйааччыларга икки хойус кыра баҕайы норуоппут, аҕыйах ахсаан норуоппут икки хойус буоларбыт наһаа ыарахан быһыылаах. Биир ньыгыл түмүүлээх хойус өппүт буол наһаа сөбүл этэ. Ини диэн этиибин этэ этэн көрөбүн даҕаны буолбаттар. Ити былаас ыларыһаҕана арахсан хаалбыттара. Миин буоллаҕына сразу Сэмэн Титович таайын союһугар киирэҕин биһиэхэ диэн сразу ылбыттара. Таммахтарга 1989 сылтан баарбын. Ол аҕана Таммахтар халыйааччынан редакцияҕа бииргэ үлэлээбит табаарыһым Иван, Иван Афанасьевич Сысолятин этэ. Онтон кини кэнниттэн Инники Михаил суохсун буолбута. Ол кэнниттэн Августа Семеновна хабаары буолбута. Онтон күн бүгүн таммахтарга манна таммах чилиэннэрэ этим кэнники бу саарбыты кэннэ сүбэһит диэн эппиттэрэ. Таммахтарга кэнники кэмҥэ Хабарова Августа Семеновна үлэлиир кэмигэр сүрдээх үчүгэйдик араас мероприятие диэн кинигэлэри ырытыы игин, онно юбилейдары ылыы, биэс саҥа дьыллары бырааһынньыктары бэлиэтээн иһин барыта көхтөөхтүк биир семья курдук баран испитэ. Элбэх юбилейдарынан элбэх кинигэлэр тахсыбыттара. Онно бары ахтыы суруйан кинигэбитин, кэпсээннэрбитин, хоһооннорбутун киллэрэн испиппит. Онон билигин аҕа, аҕа Наталья ити средняя школа учуутала кыыс Сүүйэ кыыһа саҕатын учуутала кыыс эмиэ үлэтин үрдээх сүрдээх саҕалаан үлэлии сылдьар. Эмиэ сүрдээх сэргэхтик баран эрэр диэн үөрэбин. Биһиги сүбэһиттэр элбэхпит. Константин Сорсун, мин, Августа Семеновна, Игнатьев Зиновий Иванович игин бары көхтөөх дьоннор үлэлииллэр онон бары биир киһи курдук саба түһэн боппуруоһу барыта быһаарарынан игин дөбөн баҕатык баран иһэр итигирдик. Таммахтарда элбэх хуруйааччылар таҕыстылар. Урукку өттүгэр олох уоҕа эбит этэ. Оттон кэнники ити үрдээх сүрдэ хоһоону суруйар, кэпсээни суруйар оҕолор баар буолан эрэллэр. Итигирдик. Ордук кими чорботон бэлиэтиигит? Ордук ордук кими били ким диэн баар Инна Николаева. Ати наһаа үчүгэй суруйар кыыс баар. Нууччалыы да үчүгэй суруйар, сахалыы да үчүгэй суруйар. Бэйэтэ Өлүөхүмэттэн быһыылаахтар. Уонна мин кини хоһооннорун наһаа сөбүлүүбүн. Уонна суруйар дьоннор эмиэ бааллар. Ити Төҥүлүгэ бааллар, Бүтэйдээххэ бааллар. Итигирдик. Ийэ ийэ тыл бичик, сурук бичик күнэ диэн ааҕылларбат да олунньу күнүгэр. Онно 1910 сыллаахха ити ити күн миэхэҕэ саамай элбэх ааҕааччылаах республика номинациямыгар тураллар. Онно специально опера театр туох да улахан мунньах буотта, бырааһынньык концердаах. Онно ыҥыранна онно сибэккилээҕиннээх ол документ туттарбыттара. Онон ити кинигэ уонна ити билиэтээн ааһааччыбын хаһан элбэх ааҕааччылаах суруйааччы номинацията ылбытым диэммин эптэ. Оскуола эрдэхпиттэн кыра кылаастар эрдэхпиттэн буолаах. Ордук Советская армия Советская армия саҥа сылдьыбытым. Онно дневник суруйабын. Халыҥ тэтэрээт эһи курдукка. Кинини тэтэрээти элбээтэ да элбэт. Күн аайы суруйабын. Онон дьэ арааны да погодабын да суруйабын. Ханна дьиэппитин да суруйабын. Чаннык бэйэ санаабын да суруйабын. Онон үөрэнэ аахпын. Сарсыарда аны суруйдахпына табыллар. Эпти. Оҕон наһаннык Оннук маннык улахан төрүттээх тоһуйуу буолбатар санаабар үчүгэй курдук. Баай хуйарбар коммуниспыта буолуо Уонна суруксут этим урут билигин почта хуругун баттар вассаап барда. Урут кэлбиэннэр даҕаны аанньа нэдиэлэ аайы хорук дьомо хорук да хуруй туох да уустаа ураннаа хуруйан бардын. Ити киһиэхэ ити хуйдары коммуниспыт буолуохтаах дии хорук бичик. Билигин бассаап ким даҕаны кэнбиэрдээх буолла. Ону батта. Бэчээт бэйэм бэчээттиибин ити ити оҕом биир кыыстаахпыт Светлана Степановна диэн Барышева диэн ити кини хомуйан таһаарда. Кини инициативалаан итини Альбита эмиэ ону оҕом эмиэ кыра оҕо сыһыаннаах бу манна гимназия үөрэммитэ куоракка куоракка ким этэй ити Алексей Башкова үөрэммитэ уонна Москваҕа газ, нефть Губкин аатын университекка үөрэммитэ. Манна кэлэн университет манна Якутскай кэлэн университекка экономиканы бүтэрдэ бакалавры бакалавр этэ батта ону бүтэрдэ экономическай бүтэрдэ үс түөрт үрдүк үөрэхтээх билигин уот уот ситимигэр республиканскай уот ситимигэр холбуйааччы начальник курдук ведущий специалист буолан үлэлиир кэргэнэ эмиэ кэргэнэ эмиэ куорат уола биир кыыстаахтар Алиса диэн нууччалыы ол олорор хаартыската устаарыннара Биһи сиэммит элбэх диэнэ хаамай кырабыт ол муннубут бүөтэ итирдэ күммүт таххар кэргэним буоллаҕа бу майаат төрүккү майабын диэн майаа кырдьык буолла Дьиҥинэн төрөөбүт сир Суола Моорук Суола Моорукка Биэникаллаахха төрөөбүт миигиттэн 90 сыл балыс уонна манна саа тухары майаҕа манна үөрэммит олорбут тугу Благовещенскайдааҕы буолта туох экономика техникум бүтэрэн баран манна саҕан тухары бытовойга уонна лицейгэ бухгалтерынан үлэлээтэ. Ол үлээн пенсия таҕыста бу. Майа бочуоттааҕа Эрдээмҥэ аҕыс элбэх иистэнньэҥ, аччык тугу барыта аатыыр эбитэ. Оннук. Мин ааманы Ульян Бочоочуй ааҕааччы кини буолар. Эбитэ. Ол эрэн билигин кулгааҕынан ити мантан эмтэн аатыбыт да кыайтарбат. Ытыктабыллаах Степан Степанович улуустааҕы киин библиотека коллективын аатыттан 80 сааскын туолар бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Инникитин да доруобай сылдьан айа-тута, кэрэхсэбиллээх саҥа айымньыларгынан ааҕааччыларгын үөрдэ сырыт. Тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт.